Co ma serce? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Szanowni Państwo, bardzo radośnie, bardzo serdecznie, bardzo gorąco i nie wiem jak jeszcze pięknie, nisko się kłaniając, witamy dzisiaj tutaj w Licheniu przed Sanktuarium Matki Bożej na pikniku z mamą i tatą. Cieszymy się bardzo, że jest nas tak wielu, cieszymy się, że jest tak wiele najmłodszych pociech ukochanych przez nas. Drodzy moi, jak co roku spotykamy się, ja mam wielką przyjemność prowadzić co roku te spotkania i przybywam tutaj po prostu jak na skrzydłach, bowiem energia, którą dostaję od Was, tak mnie dosłonecznia, doenergetizowuje na cały rok i tak na cały rok tej energii mi wystarcza. Potem przyjeżdżam w sierpniu, znowu ładuję akumulatory. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być i wierzę, że dzisiaj spędzimy razem piękne, niedzielne popołudnie. A że atrakcji nie braknie, to chyba już widać, bo przygotowaliśmy naprawdę moc różnych atrakcji. I dla młodszych, i dla starszych. Ja może pozwolę sobie wymienić choć kilka z nich. Państwo oczywiście widzą ruchańce, to tam z tyłu. Po lewej stronie jest zagroda zagrodzie można zobaczyć czyli pobawki do smoka, meninków, można